Pam ddylen ni fod yn prif bachgen? Dewch I mi eich arwain drwy fynhoedd chwedlonol yma ym Mhlyweden. Gad I ni ddechrau gyda'r ffaith fy mod i'n bencampwr Fortnite. Dwi ddim eisiau bragio, ond tra roedd y rhan fwyaf o blant yn dal I frwydro am yr un Victory Royale gyntaf, roeddwn ni allan yna'n adeiladu cestyll ac yn anfon sgwadio nôl i'r lobby. Y fath o feddwl strategol sydd angen am y rôl o phrif ddisgybl. Nawr i'r manifesto. Gwyddaf dylwn creu ysgol glanach, oherwydd mae pob cornel yn cynnwys o leiaf un darn o ysbwriel y dyddiau yma. Yn ogystal â hwn, dwi'n credu dylwn gwella edrychu ar y caban a codi arian ar gyfer bwrdd pŵl yn y chweched. Roeddwn ni hefyd yn chwarae pêl-droed. Chwaraeos I mor dda tan, wel, doedd hi ddim yn deg I bab arall. Felly, wnes I ymddeol yn gynnar. Ti'n gwybod, gadael I rywun arall cael cyfle I ddisgleirio. Ond o ran hoffos I mwyaf, oedd cyfarthrebu gyda fy nhîm. Fel byddaf yn gwneud pan ydw i'n prif ddisgybl y chweched. Mae'n amlwg iawn fod gen i'r safbwynt, ffordd arwain a'r swyn I fod yn eich prif ddisgybl chi. Roeddwn yn pencampwr Fortnite, arwr i'r côr, ac gwas fyddlon i'r tîm ukulele. Beth arall sydd angen arnoch chi? Hefyd, hoffwn ychwanegu tegell I ystafell y chweched. Hey yo, diolch am wrando. Subscribiwch I Dewi Digidol.